Selamat malam semua. Maksud pakai bahasa Indonesia dulu boleh? Boleh, boleh. Silakan. Nama saya Melani Sau, asal saya dari Timor Tengah Utara, Keva Manado. Oke. Kalau alasan saya karena ingin belajar bahasa Inggris, saya sendiri masih terlalu masih terlalu minim dalam berbahasa Inggris, jadi saya ingin belajar. Oke. Sudah pernah tes IELTS atau TOEFL sebelumnya? Belum. Oke. Oke, got it. Oke, terima kasih Kak Melani. Selanjutnya Kak Meltris, silakan. Kak Meltris. Belum meet. Maaf. Oke. Selamat malam. Aman. Perkenalkan, nama saya Meltris Abraham Wenu. Asal saya dari Maluku. Oke. Lebih tepatnya di Ambon. Oke. Dan alasan saya untuk ikut kegiatan ini untuk lebih belajar lagi tentang bahasa Inggris, karena seperti yang tadi Kak Melani juga, untuk lebih menambah pengetahuan tentang berbahasa Inggris, supaya lebih pasti juga untuk berbahasa Inggris. Seperti itu. Oke. Sudah pernah tes TOEFL atau IELTS sebelumnya? Halo Kak. Halo Kak, sudah pernah tes TOEFL atau IELTS sebelumnya? Halo Kak. Oh, pernah ikut TOEFL tapi udah lama sekali, jadi udah gak tahu skornya berapa. Oke. Terima kasih Kak Meltris. Kita lanjut ke Kak Melani tadi sudah, Kak Mary. Kak Mary Buki. Oke, halo semua, selamat malam. Malam. Oke, sorry. Ya karena semuanya pakai perkenalannya bahasa Indonesia, jadi saya juga mulainya pakai bahasa Indonesia dulu ya. Oke, kalau untuk nama saya sih sudah cukup jelas di apa sih namanya akunnya itu ya, Miri ini Buki. Oke. Ya, saya dari Kupang. Lebih tepatnya mungkin kalau yang di Kupang dari Sikumana. Ya. Oke. Apalagi tadi kalau soal alasan ya motivasi ikut kegiatan ini lebih ke pengen tahu soal IELTS lebih dalam, khususnya kalau soal speaking tadi ya, tertarik sih untuk tahu karena saya belum pernah ikut tes IELTS ataupun TOEFL, saya belum pernah ikut. Jadi lebih ke pengen tahu. Oke. Terima kasih Kak Mary. Kita ke yang terakhir Kak Nia, silakan. Halo, selamat malam semuanya. Malam Kak. Ya, perkenalkan nama saya Nia, saya dari Sumba Barat. Ya, alasan saya untuk ikut Let's Speaking karena saya rencananya mau mengambil IELTS bulan depan. Ya, saya akan mengambil IELTS. Sebelumnya saya juga sudah pernah mengambil IELTS. Nilai saya 6,5, tapi untuk speakingnya sendiri saya 6. Jadi saya mau ngambil IELTS lagi untuk mendaftar kampus saya karena requirement-nya adalah 7 untuk overall band score-nya. Jadi ya, that's all. Senang ketemu teman-teman semua. Oke. Makasih Kak Nia. Berarti tinggal sedikit lagi ya. Mudah-mudahan lancar selanjutnya. Amin, Kak. Makasih. Oke. Terima kasih teman-teman. Seperti tadi saya sudah jelaskan tentang speaking part 1. Sekarang kita masuk ke sesi latihan. Sebentar saya lihat pertanyaannya. Saya sudah siapkan beberapa topik untuk kita coba latihan hari ini. Oke. Kita mulai dengan Kak Melani. Bisa Kak? Halo? Halo, iya Kak. Oke. Kita mulai dengan Kak Melani ya. Untuk part 1 Kak. Jadi masih tergolong
I'd say this is the most easiest part. So just relax, okay? First thing first, usually they'll ask your name and your identification, and after that they will go to the questions directly. Then our topic today will be about sport. Okay, are you ready to begin? Sorry, are you ready to begin? Yes, yes, yes. Okay, let's get started then. The first one, do you like sports? Tidak terlalu nih, apa ya, sabar. Okay, that's fine. Take your time. This is just practice, not an exam, so just relax. Okay, do you like sports? Maybe yes. Okay, that's it. Tes. Yeah, Oh, your voice is clear. I can hear you clearly. So my question is, do you like sports? maybe yes. Okay. No. Do you do any kind of sports? Bisa ulang? I'm sorry. Do you do any kind of sports? So basically the question is asking you about do you play any sport like perhaps basketball, running, stuff like that? I like badminton. Okay, okay. Why do you like badminton? Because I love it. I love badminton dari sabar Kak. I want to try. Okay, that's fine. Take your time. Just relax, and this is just practice. So don't be too nervous. Just try to maybe take a breath first and try to deal with the question. The question is, why do you like badminton? Sabar ya Kak, saya masih mencoba mencerna. Sabar. Okay, for example, maybe it's healthy and it's keeps you fit and stuff like that. Okay. Sejak kecil sudah suka, sabar ya. Okay, since I was a kid, I like badminton. I like badminton. Okay, so okay, the next question is, oh my gosh, sorry, yang lain bisa ini ya, unmute dulu. Oke, lanjut ke tadi Kamelan ya. Kak. Okay, next question is, which sports are most popular in your country? Which sports are most like famous in your country? Which sports are most popular in your country? Wait. Okay, relax. Just relax. Take your time. This is just so that's fine. Bisa ulang Kak. So, maaf benar pemula sama nirunan. yeah, okay, that's fine. So the question is, basically there are many sports in your country, especially in Indonesia, like maybe football, volleyball, basketball, badminton, and any kind of sports. So which one is the most famous, the most popular? Volleyball. Okay, you'd say volleyball. Why?
Because di sini kebanyakan tuh main bola voli sih. Wait. So most of people here are playing volleyball like that. Yeah, Let's try. Okay. try it. I'm sorry. Okay, that's right. That's fine. Okay, the next question. Just relax. Do you enjoy watching sports? Yes, I'm enjoying. Yes. Why? Because sport is so apa ya? So cool. So make me happy, I think. Okay, that's fine. Okay, that's the end of our speaking part 1. Let's go directly to the feedback. Yeah, it's okay. It's okay. Okay. When it comes to feedback, I will use bahasa Indonesia maybe ya. So I can make it more clearly. Pertanyaan pertama, do you like sports? So Kamelani jawab maybe yes. Maybe you can a bit extend the answer. Bisa lebih perpanjang jawabannya. Kalau saya pribadi biasanya kalau ada pertanyaan, jadi ada pattern sebenarnya. Jadi misalkan do you like sports? Kata like di sini bisa diganti dengan untuk paraphrase. Salah satu teknik dalam menjawab itu paraphrase. Jadi kalau pertanyaannya like, jangan jawab I like sport because bisa pakai saya tulis di chat aja biar bisa pakai I am keen on sport because blah blah blah, or I am a big fan of sport because blah blah blah. Oke. Saya tulis di chat ya. Jadi ini salah satu teknik yang biasa saya pakai supaya paraphrase kata like di sini. Jadi kita jangan mengulang. Tadi kan Kak Melanie jawab maybe yes. Biasanya kalau di part 1 itu generally sekitar 2-3 kalimat lah cukup. Jadi misalkan pertanyaan begini, do you like sport? Yes, I do. I'm a big fan of sport because blah blah blah, begitu. For example, because by doing sport it keeps me healthy and it refresh my mind, stuff like that. Oke, bisa jawab begitu. Terus saya sedikit share lagi, kalau kata because ada kata lain yang bisa ganti untuk paraphrase seperti since dan as. Oke, saya catat di chat ya. Jadi I'm a big fan of sport as bla bla bla. As sama dengan because atau since bla bla bla. Oke. Pertanyaan berikut, do you wait a second. Do you do any sports? Jadi pertanyaannya Kamelani berolahraga tuh olahraga apa gitu. Kadang menerjemahkan ke bahasa Indonesia ini bingung juga. Jadi misalkan Kamelani hobinya volley, tadi badminton ya. Ya. Langsung aja bilang, ya yes, I usually do badminton, or ya. Jadi pertanyaannya, Kak Melani olahraganya tuh apa biasanya? Because badminton is quite popular in my country, and most of teenagers, for example, kalau mau extend, kalau mau sedikit tambah-tambah tambah-tambah bumbu lah. Because badminton is quite popular in my country,
and most of teenagers, for example, semua sebagian besar orang-orang muda itu play badminton gitu. Most of teenagers play badminton. So yeah, I do really love badminton kayak gitu. Do you do any sport? Oke. Itu pertanyaan selanjutnya. Why do you like badminton? Tadi sudah dikasih feedbacknya sekalian. Terus yang berikut, which sports are most popular in your country? Popular itu bisa diganti dengan misalkan well known dan famous. Itu apa namanya? Sinonimnya. Jadi kalau dia tanya which sport are most popular in your country, bisa jawabnya the famous one is bla bla bla, begitu. Jadi jangan pakai kata populer lagi, diganti begitu. The famous sport in here is bla bla bla, kayak gitu. Bisa di-extend seperti itu. Terus do you enjoy watching sports? Kan tadi bilang saya suka ya. Saya suka since I was a kid, atau bagaimana tadi? Saya suka itu sejak kecil. Maksudnya suka badmintonnya sejak kecil. Ya, bisa bilang bisa pakai kalimat ini. I've been into saya tulis ya. I've been into sport since I was a kid. Nah, ini salah satu pattern yang saya suka. Jadi, sebentar. Kurang kata sportnya. Jadi, kurang kata sportnya. Jadi, I've been to sport program since I was a kid. Di sini, kenapa saya bilang patternnya cukup bagus? Ada 2 tenses di sini. Satunya present perfect, I've been to, dengan past tense. Nah, di sini kita bisa masuk nanti di poin di bagian grammatical range. Jadi kita punya tenses itu bukan cuman present tense yang biasa, tapi ada gabungan present perfect dengan past tense. Nah, ini lebih advance lagi. Begitu. Terus itu saja sih untuk Kak Melani. Do you wanna try it again, or I think maybe later ya? We'll give a chance to others. Okay. Before if we have enough time, then we'll back to you. Okay? Okay, I think so. Thank you, Kak Melani. Just try to be relaxed because kalau saya harus bilang, yang paling penting dari 4 poin yang tadi fluency, vocab, grammatical sama pronunciation itu sebenarnya fluency. Kalau kita udah dapat fluency, lancarnya itu kadang yang lain tuh mengikuti gitu. Vocabnya kadang-kadang dengan sendirinya ingat karena kita sudah tidak gugup, kita lebih tenang, dan itu vocab-vocab yang kita sudah belajar, terus pattern-pattern yang kita sudah belajar juga, itu dengan sendirinya muncul nanti kalau kita sudah tidak gugup. Oke? Jadi kuncinya dilancar dulu. Oke. Let's go to the next participant, Kak Meltris. Siap, Coach.
Okay, Kamel Tris, let us try and just practice. So, are you ready to begin? Yes. Yes. Yes, I'm ready. Okay. At the moment, do you work or study? Can you again? Okay. Do you work or study? Work. Okay. Yes. That's it. In government office Okay. with fisheries and marine. Okay. That's it. That's it. Yes. Okay. Next, we'll be talking about time. Okay. I've prepared the topic in terms of time. Okay. So, Time. iya. Karena biasanya tuh pertanyaannya tuh apa namanya? Acak, terserah examiner, terserah pengujinya. Kadang bisa sport, kadang bisa personal details, kadang bisa time, hometown, weather, etc. So, now the topic is time. What do you like to do in your free time? Free time, train, work out, and sometimes I'm reading book. Nice. Okay. And trying to watching YouTube. Okay, nice. For my experience. Okay, that's it. Yes, yes, that's it. Okay, nice. The next question. Who do you usually spend your free time with? Can you repeat again? Okay. Who do you usually spend your free time with? So when you have free time, who do you usually spend with? Like maybe families, friends, or? Maybe I'm spend with my brother, my family. Mostly my brother. Okay. Because it's my very close to me. Okay, nice. And my sister sometimes. Okay. And many times in my best friend. Okay. Yes, yes. Okay. What do you use to keep track on time? To keep. So when you wanna arrange your schedule, what tools do you usually use to make your schedule on time? Okay. Sometimes I'm read in my phone. Okay. Make use alarm in handphone. And many times I'm remember in my brain. Okay. That's it. Okay, that's it. Have your leisure activities changed since you were a kid? Excuse me?
have your leisure activities changed since you were a kid? So, did you get the point? Sorry, like what? Like, for example, your leisure activities now is reading or watching YouTube. Then what's the difference between now and when you were a kid? Oh, leisure. Sometimes I'm many sleep. Pardon? Many sleep. Okay. Sleep, and I'm more time is I'm a sport, workout, and swimming. Okay. More than swimming, like that. Especially in snorkeling or diving, like that. Okay. Snorkeling. Okay. I guess that's the end of our practice. Let's go to the feedback, ya. Thank you. Oke. Ya, kalau pertanyaan biasanya, pertanyaan yang do you work or study itu selalu ditanyakan di awal. Dari pengalaman banyak teman-teman yang tes IELTS, biasanya awal tuh mereka akan tanya do you work or study dengan ada satu atau tidak, kayaknya tambah satu pertanyaan lagi untuk mau kenal kita, terus baru mereka masuk ke topiknya. Misalkan tadi topiknya mau sport, mau time atau apa, terserah. Begitu. Tapi awalnya tuh biasanya dimulai dengan do you work or study. Jadi kalau bisa, ada pertanyaan? Ini misalnya kalau PNS atau pegawai sipil itu dalam bahasa Inggrisnya apa ya? Many term actually. I would write in the chat box ya, supaya ada banyak apa namanya referensi lah, biar bisa ini kan. Siap. Kalau ini kebetulan saya juga PNS, jadi saya sering hafal. Apalagi ya, itu sih. Saya sudah chat ya di chat boxnya. Jadi bisa bilang I'm a government officer in the Department of Fishery and apa tadi? Fishery of Marine. Dinas Perikanan dan Kelautan. Okay. Department of Fishery and Marine in the like Maluku province or Maluku Teng. Oke. Bisa bilang begitu, dan bisa sedikit bilang my responsibilities are, jadi sedikit saya terkait sehari-hari buat apa gitu. Hanya ini di sini kesempatan untuk kita fluently-nya lancarnya tuh kita kasih tahu ke mereka bahwa kita bisa speak begitu. Karena pertanyaan ini harusnya sudah di luar kepala begitu. Kalau kita sudah terbiasa nanti ya. Begitu. Oke. Itu jadi pertanyaan ini nih kalau bisa sudah di luar kepala kalau nanti untuk berikut. Karena akan kemungkinan untuk ditanyakan itu besar dari pengalaman teman-teman. Okay. Terus next question, wait a second. Next question itu dengan siapa? Bukan. Kalau apa yang sering dilakukan kalau punya waktu luang? Pertanyaan berikut kan. Tadi bilang workout, reading. Cuman bagus idenya. I really appreciate the idea. Jadi sudah bisa expand. Intinya sudah bisa pertanyaan kita tidak saja jawab misalkan I like reading book, tapi sudah bisa misalkan reading, workout, watching YouTube, kayak gitu. Cuman lebih di arrange lagi, begitu. Di sini grammarnya agak ini lebih di misalkan
Contohnya